Yn ymuno fi am sgwrs rwan, mae Nicky John o sgorio! Reit, Nicky, ti'n cefnogi Manchester United. O, na! Mae nhw'n chwarae heddiw ma'n ebyn Aston Villa. Yndi ma nhw. Ond nhw'n i siarad am hwnna'n fanylach yn y man. Iawn, oce. Mae gen ti newyddion mawr i rannu efo ni, oes, Nicky? Oes, mae gen i. Be di o? Paid yn neud hynny fi. A Nicky John wedi dyweddio! Ie, llongychiada! Diolch yn fawr iawn, a dwi'n teimlo fel i ni ymddiheuro am unrhyw nonsens sy'n dod allan yng ngheg iddi yma, achos dwi wedi bod yn gwbl effro ers 3 o gloch bore yma. So, ie, dwi chydig bach, wel, dwi wedi cyffroi chydig bach. O pryd o fynd y gared i chdi brodi chdi ta? Neithiwr! Neithiwr? Neithiwr. Ie, o'n i wedi bod yn gweithio Mangor drwy'r dydd, a nes i gyrraedd adra. A, wel, cyn i mi gychwyn adra, ges i'n agas destyn ar y ffôn yn dweud, "Nid i plis adlu mi wybod pryd ti'n gadael, mae'n bwysig." Ac o'n i'n meddwl, "O, gret, mae wedi prynu steaks i ni." A mae o eisiau gwybod, achos mae'n gwybod bod fi'n licio'n steak, chydig bach yn binc, "O, gret." Wedyn, tynnu fyny tu allan i'r tŷ ac agor y drws. Dwi'n yn gallu ogleuo bwyd yma, gwbl. A wedyn, nes i gerdded mewn i'r lolfa, ac oedd na ganwyllian bob man. Ie, ac oedd na music, ac oedd na champagne. Chdi di ama gwbl? Na, do'n i ddim yn disgwyl hynny ddoe o gwbl. Dyna'r peth ola o'n i'n disgwyl ar ôl cyrraedd nôl a ffordd ffarra'r ddau. Ys ti sy'n erbyn ti'n mynd i brodi? Na, goes, ddim eto. Dyna un o'r pethau yn mynd rwy'n penni am 3 o gloch bore yma. Dwi'n meddwl fydd na spel i ni gael safio yn gyntaf, wedyn falle gawn ni sgwrs am y peth nes mlaen. Wrach wir. Reit, ti'n mynd i weld fuddigwyr X-Factor, wyt? Pethefnos i heddi yma. Dwi wedi dweud o'r blaen, dwi'n hynod o sad achos dwi wrth y modd efo'r X-Factor. Dwi jyst yn un o'r bobl trist yma sydd yn goro gwylio bob wythnos ar nos Sadwrn, a wedyn gwylio'r canlyniadau ar nos Sul. A wedyn ges i anrhagdolig gen rhieni gwion i fynd i weld yr X-Factor ym Manceinion, ac o'n i'n fel, "O, waw, gret!" Ac oedd o'r so, "O, gret, diolch yn fawr iawn." Ond da ni'n mynd i weld nhw bythefnos i heddiw yma. Jedward. Jedward ti'n dechrau ymlaen o fi, ia? Na, o'n i'n cysau Jedward yn ystod yr X-Factor. Ond dwi'n edrych ymlaen i weld Ollie Moores a Stacey Solomon. A hwnnw enillodd, be oedden nhw hwnnw enillodd? Joe McElderry, wrth gwrs. Reit, mae gen i gweithio chdi hwnna, ce? Wyt ti'n gallu enwi y deuddag ti'n mynd i weld mewn bythefnos? Joe McElderry, Ollie Moores, Stacey Solomon, Miss Frank, Jedward. Ia, thryswm. Diolch, Candy Rain, a Lucy Jones. Ia. Come on. Un o'r bands arall y genod nath allan. Candy Rain. O, reit, ie. Boi o Cymru, Lloyd. Lloyd Daniels. Ti di dweud Daniel Johnson? Na ddo, Daniel Johnson. Ti di dweud Stacey Solomon? Do, dwi wedi dweud Stacey. Ti di dweud Jamie Archer? Na ddo, Afro? ni di anghofio amdano fo. Ia, o dweud ta. Sorry, Jamie, sorry. Ond wyt ti'n gallu enwi buddigwyr X-Factor i gyd ti di bod ers 2004? Gened nhw am yn ôl, Joe, wedyn Alexandra Burke, Leona Lewis, Leon Jackson. Ia, da iawn. Lle dwi wedi cyrraedd? Shane Ward a Steve Brookstein. O'n i'n mynd i... Ti'n cofio Steve Brookstein? Digwydd bod, o'n i wedi anghofio amdano fo. Man i wneud yn Aston Villa heddi ma, na mwyn ti eisiau Manchester United ennill. Be fydd y sgôr? Dwi'n credu nawn ni ennill o 2 gol i 2. 2 gol i 2. Wel, amser a ddengys de. Am y tro, diolch yn fawr iawn i Nicky John. Diolch yn fawr iawn.